Pariwisata Bali naenin nedunang sangkaning status awas Gunung Agung ring makudang-kudang galah sane sampun lintang. Nanging risampune status katedunang, napi malih ring panguntat warsa, pariwisata Bali katureksain jagi prasida katangiang malih. Sangkaning status awas Gunung Agung daweg makudang-kudang galah sane sampun lintang, ngawinang pariwisata Bali nedunang, yadiastun nenten banget ageng. Parikrama MICE sane karencanayang jagi kalaksanayang ring Bali taler nenten durus. Sane mangkin rikalaning status Gunung Agung katedunang, ageng pangaptiipun mangda pariwisata Bali prasida katangiang malih. Napi malih ring panguntat warsa, para pelaku pariwisata nureksain, pangrauh wisatawan dura negara ka Bali jagi prasida nincap. Kita optimis harus ada, kita tactical strategi untuk bisa mendominasi dari market-market yang ada. Sementara ini masih beberapa market yang mendominasi di Bali, ya, di luar dari MICE business, apa itu? Ya, itu bisa dalam bentuk dari government, ya, untuk MICE businessnya. Yang kedua dari FIT, individual traveler yang dari Southeast Asia juga mendominasi pada tahun-tahun ini, dan kita berharap untuk Eropa juga. Pesaing hotel ring wewidangan Kuta sane mangkin daat ageng. Pangrauh tamu ring hotel wiadin okupansi katarka 30 kantos 70%. Pangrauh wisatawan punika katureksain jagi nincap malih rikalaning nyanggra pakeling wanti warsa. Pelaku pariwisata ngaptiang samian angga nyaga katreptian wewidangan, mecikang infrastruktur, mawinan pariwisata Bali prasida setata rajeg. Darmawan, Bali TV.